Mai Hawaiʻi o Keawe a i ke one neʻeneʻe o Niʻihau, Welina e nā hoa hui o o mākou ka hui Kula Kāpaki. Aloha e nā hoa, mahalo no ka no ke komo mai ʻana i kēia lā. ʻO Kaipolani kekahi hoa ma kēia pānela nei ʻo Kehau Peʻa a me Lonoikua. A ʻo Jeff ka mea e hoʻokele nei i ka ʻenehana o kēia lā. A ʻo Lonoikua ka mea e hoʻokele i ka haʻawina. No laila, e wehe kākou i kēia hālāwai me ka leo pule iā ʻoe e Kaipolani. E ka Makua lani, eia mākou kekahi o kāu mau keiki i ʻākoakoa ʻenehana mai e mililani aku iā ʻoe ma ka ma kēia mea o ka hālāwai ʻana i hiki ke kūkā a kamaʻilio no kāu ʻeuanelio um ka hoʻomaka ʻana o ka makahiki. Mahalo no kēia wā, mahalo no ka ʻenehana i hiki ai iā mākou ke hui a mālama ʻia ma i mea e mālama ai ma ka ʻōlelo Hawaiʻi. Nāu nō e ke Akua e hōʻike mai i kou mālamalama, na ka ʻUhane nō e hōʻike mai i ka ʻoiaʻiʻo. Nāu nō e hoʻokele aku iā Lono, iā ia e alakaʻi ana i kēia haʻawina. Mahalo no kēia mau manawa a pau e e ʻimi ai kākou i ka hoʻoikaika i mea e hoʻopili mau ai iā ʻoe. Ma ka, ka inoa o kāu keiki ʻo Iesū. ʻĀmene. ʻĀmene. Mahalo e Kaipolani no kēlā leo pule iā, iā ʻoe e Lonoikua no ka haʻawina o kēia lā. Mahalo a nui. Aloha mai kākou. A ʻakahi nō a hele i ka hale pule, a hoʻi mai i ka hale nei, a ua ʻai mākou nō hoʻi kēia lā no ka mea ua hōʻoki ʻai, a hōʻike ʻōlelo mākou ma ka hale pule, a pau ka pule, ʻai nō hoʻi mākou, pūʻai, pūʻai nō hoʻi mākou, a hoʻi wau, piha ka ʻōpū me ka hauʻoli. Ua ʻai nui wau i ka ʻuala me ka iʻa. Hauʻoli wau. Hau, hape, hape nui ia iā kākou. No laila, he haʻawina kēia, ʻaʻole wau, mamake wau e ʻōlelo he pōkole, akā ʻaʻole nui nā paukū e māhele aku ai, no laila, nonoi aku wau i nā hoa o kēia pānela nei e hōʻike mai i ko ʻoukou mau manaʻo. A kekahi mea hoihoi iaʻu ka inoa o kēia palapala hemolele, ʻo ia hoʻi nā berita a me nā kauoha. ʻAe, he mōakāka nō kēia, a i mea aha kēia mau mea e e ʻike leʻa ana kākou i kēia lā? No kēia lā, kēia mau lā hope nei, no nā hoahānau o ko ke ko ke Akua ʻEkalesia, aia nō kēia mau poʻe kauoha a me nā poʻe berita i hōʻiliʻili ʻia a kākau hoʻopalapala ʻia i loko o kēia mau puke. No laila, ʻo ia kā kākou e nānā aku ai i kēia makahiki. No laila, e, e komo kākou i kēia palapala hemolele o nā berita a me nā kauoha. ʻAe. No laila, ʻo kēia ʻo ka leo o Iēhova, o Iesū Kristo e e hōʻike ana i ka manaʻo o ke Akua ma kēia mau paukū, no laila, he leo kāhea kēia, he leo kauoha kekahi ma kekahi ʻano, a me he mea lā ua wehe hou ʻia ka lani. Ua hiki ke lohe hou ʻia ka leo o ka Haku, a ka ʻoiaʻiʻo o kāna ʻeuanelio, a e like me kāna i ka wā āna e noho ana ma kēia honua nei, ua hoʻihoʻi hou ʻia kēia mau mana, kēia mau kī o, o kona ʻano, o kā ke Akua mana, ʻeā? No laila, e heluhelu kākou, a e ʻoluʻolu e Kaipolani, e heluhelu mai i ka paukū ʻekahi, a laila e Kehau ka paukū ʻekolu, ke ʻoluʻolu. E hoʻolohe ʻoukou e nā kānaka o kuʻu ʻekalesia, wahi a ka leo o ka mea e noho ana ma kahi kiʻekiʻe, a nona hoʻi nā maka ma luna o nā kānaka a pau. He ʻoiaʻiʻo, ke ʻōlelo aku nei au, e hoʻolohe mai ʻoukou e nā kānaka ma kahi mamao, a me ʻoukou e ka poʻe ma luna o nā mokupuni o ke kai, e hoʻolohe pū mai. Mahalo. A ʻo ka poʻe kipikipi. E hou ʻia auaneʻi lākou me ka ʻehaʻeha nui, No ka mea, ʻo ko lākou mau hewa e haʻi ʻia ana ia ma luna o nā kaupoku hale, A ʻo kā lākou mau hana malū e hōʻike ʻia auaneʻi. Mahalo a nui. A i kuʻu heluhelu ʻana kēia mau paukū mau manawa, ua ʻike wau i ka ke kūʻiʻo o kā ke Akua ʻōlelo, ʻaʻole kēia he mea pāʻani, ʻeā, paʻa pāʻani, ʻaʻole. He mea kūʻiʻo kēia e hiki, i hiki iā kākou ke lohe i ka leo, ka leo ikaika, ka leo mana o ke Akua. A nui kuʻu hauʻoli i ka lohe ʻana i nā haʻi ʻōlelo kūʻiʻo Maikaʻi ka walawalaʻau ʻana, maikaʻi kēlā, akā i kekahi manawa, ke kū aʻe ke kanaka a haʻi ʻōlelo i ka ʻōlelo a ke Akua, piha kuʻu naʻau i ka mana o ka ʻUhane Hemolele. Kuʻu nānā ʻana kēia mau mea, nānā aku wau nā mokupuni o ke kai, ʻo ia hoʻi kākou, nā poʻe o ka Hawaiʻi e noho ana ma kēia mau moku, mokuʻāina, a mokupuni o Hawaiʻi nei, pae ʻāina o Hawaiʻi nei. A e hoʻolohe pū kākou iā ia. A laila, me ke kauoha, me ka leo aʻoaʻo o ke Akua, inā ʻaʻole ʻoukou e hoʻolohe mai e nā poʻe kipikipi e akahele, no ka mea, ʻo kēia ka hopena o kā ʻoukou kipikipi ʻana mai. A nani kēia hōʻailona kiʻi paha ma luna o nā kaupoku hale o a ʻo kā lākou mau hana malū e hōʻike ʻia auaneʻi. No laila, ua komo mai nō hoʻi kekahi manaʻo no ke ka ua kūkala hale. Mai nā kaupoku mai o ka hale e kūkala ʻia aku ai i, i nā mea a pau o ke ola kanaka, ʻeā? No laila, e nānā aku wau, e nānā kākou i kekahi uh, haʻawina uh, o ka wā i hala a pili nō hoʻi i kēia mau lā, e a ke aliʻi wahine kiʻekiʻe ʻo Liliʻuokalani. A i ka wā i hoʻokāhuli hewa ʻia ai ʻo Hawaiʻi pae ʻāina iā ʻAmelika, ʻo kēia kāna mau ʻōlelo ponoʻī a mai loko mai o kāna puke, ʻeā, nāna nona i nāna i kākau a no ka moʻolelo a e hōʻike i ka ʻoiaʻiʻo, e hōʻike ana i ka ʻoiaʻiʻo o, o ka kēia moʻolelo nei. A mea mai ʻo ia, O honest Americans as Christians, hear me for my downtrodden people. Do not covet the little vineyard of Naboth's children so far from your shores, lest the punishment of Ahab fall upon you. Let not the American flag cover dishonor to mine. ʻAe, kēia mau lā ʻike kākou i ka ʻoiaʻiʻo o ke kāʻili hewa ʻia ʻana o ʻAmelika, he ʻaihue kēlā, a ua ʻōlelo ʻia he hoʻohui ʻāina, akā ʻaʻole kēlā he pololei, ʻaʻohe palapala hoʻohui ʻāina. No laila, nui nā mea a wahahē hoʻopunipuni a kākou i ʻike ai i loko o ka moʻolelo. A na ka ʻoiaʻiʻo e kūkala, na ka ʻoiaʻiʻo e hoʻoponopono a hoʻopololei i kēia mau mea. No laila, i kuʻu heluhelu ʻana i kā ka mōʻī wahine ʻōlelo ʻana, manaʻo ihola au, Kamaʻāina paha au i kēia moʻolelo? ʻAʻole. No laila, heluhelu aku nei au a wēwē liʻiliʻi. Aia kekahi aliʻi, ʻo ʻAhapa kona inoa. A aia nō kokoke i kona hale aliʻi kekahi pā waina, a ua kuko ʻo ia, ua ʻiʻini nui ʻo ia e loaʻa kēia ʻāina nei. No laila, hele aku ʻo ia a haʻi iā Nabota, ʻo ia ka inoa o kēlā kanaka nona ka ʻāina, E Nabota, makemake wau i kēia pā waina. Hōʻole aku ʻo Nabota iā ia, ʻAʻole, na ke Akua i hāʻawi mai iā kākou i kēia ʻāina nei, a makemake e mālama ʻia i loko o ka ʻohana, kuʻu ʻohana, a mau loa aku. Hoʻi hou ke aliʻi i kona hale aliʻi, a hōʻike i kona wahine i ka ʻōlelo āna, a me ke kaumaha, a me ka huhū, a Ua hāpai ʻia ka manaʻo, ua manaʻo ʻia e ka wahine, Isebaela kuʻu manaʻo kona inoa, mea mai ʻo ia, oh, ʻaʻole pilikia, hoʻolālā ʻia ʻo ia, hoʻolālā ʻo ia i kekahi mea nāna e kākau i loko ka, uh, i loko ka leka a hoʻouna aku i nā lunakahiko a me nā alakaʻi o Nabota e hoʻopiʻi wahaheʻe iā ia. iā, iā Nabota. No laila, ua hoʻokolokolo ʻia ʻo ia, a ua hoʻāhewa ʻia ʻo ia, a kāʻili ʻia kona ʻāina. No laila, i ka lohe ʻana o ke kāula i kēlā, a ʻo ia hoʻi ʻo ʻElia, i kuʻu manaʻo ma ka ʻōlelo Hawaiʻi. Mea mai, mea mai ʻo ia, no kāu hana hewa e ke aliʻi ʻAhaba me kāu wahine, e ʻike ana ʻoukou i ka hopena, i ka hopena maikaʻi ʻole o kā, kā ʻolua i hana aku ai. No laila, mea mai ke aliʻi wahine i kēia mau mea no ka mea, he aupuni liʻiliʻi a ʻo Hawaiʻi pae ʻāina. No laila, i kekahi lā, i kuʻu manaʻo i kēia mau lā, ke ʻike ʻia nei, ke laha nei ka ʻike, ua hana hewa ʻo ʻAmelika, a he hopena ko nā mea a pau. ʻAʻole kēia he haʻawina e kuhi hewa, kuhi hewa ana o hana ʻino ana iā ʻAmelika i kēia mau lā, akā he hōʻike kēia no ka, no ka mana a me ka ikaika o, o ka hoʻonaʻauao ʻia ʻana o nā mea ʻoiaʻiʻo. E kūkala ʻia ana nā mea a pau ma luna o ke kaupoku hale a o kanaka. No laila, he leo aʻoaʻo kēia iā kākou a pau, ʻaʻole kākou e hoʻomau i ka moʻolelo hewa, ʻaʻole kākou e hoʻomau i ka hana hewa, hana ʻino kekahi i kekahi, e uoki, e, e mihi kākou, e mālama kākou a kekahi i kekahi. ʻAe. No laila, ʻo ka hope loa o kēia haʻawina nei, e ʻike ana kākou i ka ʻōlelo ponoʻī a a Iēhova, ʻo Iesū Kristo, a no ke kumu o ke o ka mālama ʻia ʻana o kēia mau puke a ʻo nā berita a me nā kauoha. Ua helu papa ʻo ia i i ke kumuhana o kēia mau mea. No laila, e heluhelu pākahi, A ʻo ka mea e heluhelu i ka paukū, e ʻoluʻolu e hōʻike mai i kou manaʻo ponoʻī. A e noʻonoʻo kākou i mea aha, i mea aha kēia mau berita? He aha ke kumu no ka hoʻokumu ʻia ʻana, no ka mālama ʻia ʻana o kēia mau kauoha a me nā berita? E ʻoluʻolu e Kawehi, e heluhelu i ka 21, A hōʻike manaʻo, a laila Kēhau ka 22, um, Kaipolani ka 23, a laila ʻo wau ka hope loa. E Kawehi, i mea aha kēia puke nei? I māhuahua ai nō hoʻi ka manaʻoʻiʻo ma ka honua. No ʻAe, laila. pehea kou manaʻo no kēlā? Pili kēlā i ka uh, Ka hōʻike ʻana i ka ʻoiaʻiʻo a ma ka honua nei e ʻōʻili, e hōʻike ʻia ana kēlā mau mea. E hoʻohua mai ana ka ke kūʻiʻo o nā mea a pau. ʻO ia koʻu manaʻo. Yeah, no nā mea a pau, ʻeā, ʻo ia kā kākou e manaʻoʻiʻo nei, ʻeā, e, e nā hoahānau o ka ʻekalesia, e, e ʻimi e, no ka ʻoiaʻiʻo o nā mea a pau. ʻAʻole no ko kākou makemake wale nō, ʻeā. ʻAʻole kēia he MLM, MLM ʻeā kēlā? Kūkulu i ka hale a kālepa nō hoʻi kāu mea makemake, ʻō, pehea kēia? ʻAʻole. ʻAʻole kākou he mau poʻe kālepa. He mau kākou kūkala i ka ʻoiaʻiʻo. Mahalo a nui. ʻAe. A e Kēhau, 22. I kūkulu ʻia i kuʻu berita mau loa. A ʻo kaʻu e noʻonoʻo nei, mahalo i ke kiʻi o Iesū, ʻo ia nō ka mea he ʻoiaʻiʻo i loko o ke ola o kākou. ʻO ia ka mea e um, e ho, e, uh, ʻo ia ka manaʻoʻiʻo. ʻO ia ka ʻoiaʻiʻo a ma muli o kāna hana aloha i hana ai, e hiki ana ke manaʻoʻiʻo um, i loko o kēia, o, i loko o ka ʻīnea o ka, uh, o ke ola e, e kuni. A no laila, ke mālama ʻia nā berita me ia e ʻoliʻoli mau loa ana. Mm. Ah. ʻO ka manaʻoʻiʻo e, e kuni i kuʻu ola. ʻO ia ka pahuhopu e ʻoliʻoli mau. ʻAe, ʻae, ʻae. He ʻoliʻoli mau i loko ka berita a ke Akua no ka mea, hoʻomalu mai, hoʻomalu mai ke Akua iā kākou, ʻae, ke komo i loko ka berita. ʻAʻole no kēia wā wale nō e noho honua ana ma kēia honua nei, akā ma hope kekahi, e hoʻoponopono ʻia ana nā mea a pau i loko kēia berita, a no ke aloha nui o ka Haku, ʻaʻole no ko kākou mau poʻe hoahānau i loko o ka ʻekalesia wale nō, akā. no nā hoahānau a pau loa e hoʻoponopono ʻia ana nā mea a pau. Mahalo a nui. A e ka Ipulani, ka 23. I haʻi ʻia i ka piha o kuʻu ʻeuanelio e ka mea nāwaliwali a haʻahaʻa, a hiki aku i nā palena o ke ao nei, a i mua o nā aliʻi a me nā luna. Koʻu manaʻo no kēia, he hauʻoli no ka mea, pilikia, I mean, kona mau manaʻo, kona ʻoiaʻiʻo no ka poʻe a pau o ka honua, no ka poʻe kiʻekiʻe, no ka poʻe haʻahaʻa, ma nā ma ke kihi, a nā kūʻono nō hoʻi, nā palena o ke ao, o ke ao holoʻokoʻa, he laha kēia no ka poʻe a pau e, e ʻano pili i kēnā um, nā paukū i ma mm. luna aʻe nei, ʻo ia hoʻi i māhuahua ka manaʻoʻiʻo a, a me nā pilika i waena o ka poʻe a pau, ʻoiai he akua aloha mai ana i kāna poʻe keiki a pau. ʻAʻole no kekahi mokupuni o kekahi, kekahi pā waena liʻiliʻi wale nō, akā no kēia honua holoʻokoʻa, nā poʻe a pau ma luna, no ka nāwaliwali, no ka haʻahaʻa, kāna um, ʻeuanelio no kākou a pau. Mahalo a nui. Yeah, i kuʻu lohe ʻana, kuʻu heluhelu ʻana i kēia ʻōlelo, hū, manaʻo ihola au no nā poʻe ʻaposetolo, nā poʻe lunaʻōlelo o ka ʻekalesia, ʻaʻole kēlā he He maʻalahi, he kuleana maoli e ʻauamo nei. No laila, e nā, nā mea nāwaliwali a haʻahaʻa, ʻo ia nā poʻe e, e kūkala aku ai i ka ʻeuanelio, ka piha o ka ʻeuanelio. A he kūpono kēlā no ka mea, kekahi manawa, hele a kiʻekiʻe, kiʻekiʻe nō hoʻi ka maka a ke kanaka, ʻeā? A ma hope mai, inā heluhelu kūpono i kēia mokuna ʻekahi, ʻōlelo ʻia e ke Akua, a Inā ʻaʻole ʻoukou mihi, e hoʻohaʻahaʻa ʻia ana. A inā hele mai ʻoukou me ka naʻau haʻahaʻa, e hoʻoikaika ʻia ana ʻoukou. No laila, ʻo kēia, he hōʻike kēia o ke aloha nui o kekahi makua kāne. ʻAʻole kēia he, he akua mamao loa e makaʻu ai, ʻaʻole. Hiki iā kākou ke kūlou Hele ponoʻī, hele kino i mua o ke alo aliʻi, o ke Akua, kūlou iho, a nonoi aku iā ia e like me kā kākou e ʻike ana no Iosepa Kamika, ʻeā? Hiki iā kākou ke hoʻohaʻahaʻa iā kākou iho a nonoi aku i ke Akua no ke kōkua, a nāna nō e hōʻike mai, e wānana mai. No laila, ʻo ka paukū hope loa, e heluhelu nō au, Aia hoʻi, ʻo wau ke Akua, a ua ʻōlelo au ia mau mea, ʻo kēia mau kauoha mai oʻu aku nei nō ia, a ua hāʻawi ia i kaʻu mau kauā i loko o ko lākou nāwaliwali, ma muli o ke ʻano o kā lākou ʻōlelo, i hiki ai iā lākou ke hoʻomaopopo. No laila, hoʻākāka mai i ke Akua i ka ʻōlelo a kākou e kamaʻilio nei. No ka hoʻomaopopo ʻana, ʻaʻole ʻōlelo o ke Akua e hoʻohuikau i ke kanaka. ʻAʻole. He, he ahuwale ka manaʻo o ke Akua i kēia mau lā, e like, e like me ka laha ʻana o ka uh, pūnaewele, ka laha ʻana ka, ka, ka ʻike, ʻo kēia ka, ka makemake nui o ke Akua e hoʻolaha i nā kānaka a pau, nā poʻe haʻahaʻa, nā poʻe kiʻekiʻe, kēlā me kēia ʻāina o ke ao nei, a ʻaʻole nānā, ʻaʻole kau, ʻaʻole kau ka maka o ke Akua i hoʻokahi kanaka, i hoʻokahi lāhui kanaka, ʻaʻole. No laila, nui kuʻu hauʻoli e heluhelu i kēia mau ʻōlelo, um, ʻaʻole i hoʻopoina o ke Akua iā kākou nā poʻe e noho ana ma ka mokupuni, ma ka mokuʻāina o Hawaiʻi nei. No laila, e ka hoa e nā poʻe e hoʻolohe mai ana, e, e huli kākou, e hoʻi kākou i ke Akua, e pule aku ai i kēia makahiki hou. A eia ka haʻawina ma ka inoa o ka Haku, a ʻo Iesū Kristo. ʻĀmene. ʻĀmene. Mahalo e Lonoikua no kēlā haʻawina, nā berita a me nā kauoha. A maikaʻi wale ka hoʻomaopopo ʻana um, i nā ʻoiaʻiʻo e kū mau nei um, a me nā mea. a ke Akua e makemake nei e hōʻike a ʻōʻili mai i loko o kēia makahiki ʻo 2025. Mahalo no kou kaʻana pū no ka moʻolelo o Liliʻuokalani a a me ka hihia o kona wā a me ka manaʻo um ʻo ka mana o ke Akua a kona makemake e uh māhuahua i nā manaʻoʻiʻo uh nāna nō e polapola i nā mea a pau no laila i ka wā kūpono hōʻike ʻia ka ʻoiaʻiʻo a a no laila e hoʻomanaʻo kākou e nā hoa kula Kāpaki i ka mana o ke Akua a e kia i ka ʻoiaʻiʻo, ke aloha ʻoiaʻiʻo ka mea nui, a a no laila, ʻo ia nō. Mahalo ke hui ʻana o kākou i kēia lā, kēia Sāpati nei. E pani kākou i kēia hālāwai me ka leo pule, a no laila iā ʻoe e Kēhau. Mahalo. E pule kākou. E ke Akua mana loa ma nā lani kiʻekiʻe, e hoʻāno ʻia kou inoa. Mahalo i ka haʻawina i hāpai ʻia mai nei i kēia lā ma kēia hālāwai wikiō nei. Mahalo iā Lono i kona hōʻike ʻana i ka leo o ka Haku a nā hopena maikaʻi a me nā hopena maikaʻi ʻole a me ka manaʻoʻiʻo e e kū mau ana no ka hahai aku i kāu Keiki hiwahiwa ʻo Iesū. Mahalo, mahalo uh, iā Liliʻuokalani a no kona aloha i kona poʻe iā mākou a nā Hawaiʻi a me ka poʻe e noho ana ma Hawaiʻi ma kona wā, kona aloha nui. E ʻōpū aliʻi mākou, ʻo ia nō ka manaʻolana e aloha aku kekahi i kekahi e like me nā aliʻi o kēlā wā, ko kākou aliʻi ʻo Iesū a me ʻoe ke Akua. Aloha nui mākou iā ʻoe ke Akua a e ʻoluʻolu e kōkua mai iā mākou i loko o ka pule ma ka hana, ma ka nohona, a kēlā me kēia lā i nā hana e hana ai. Hiki ke koho maikaʻi nā wā a pau. A ʻo kēia ko mākou leo pule e nonoi ana a mahalo pū ana ma ka inoa o Iesū Kristo. ʻĀmene. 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 A hui hou. A hui hou kākou. Mālama.